Kedamtang ason athak BJP atum, ilitum APHLC mate J I Kathar kejapon labangso asong aphan kipri dundakji. Bidi langno klemji ani klemlo. Kedamtang 30 crores ta nangklanglo. APHLC duplicate ta nangklanglo. Kethak dunji aphan. Lason athaksi ke-un-e angdeng si dobom. Non puthot nangklang thulo APM. APM, Autonomous People Movement. Labangso asong Angtong Ingti Kathar atum paklang ponlo. Labangso asong aputhak nangli pi pi. Kedamtang asong athaksi klangji ma, mate cheprek chetji. Laso alam abangke langdam-et lote rat atum manghu nangne. Karbi Anglong arat atum manghu nangne. Atheke Angtong akehai si ilitum aphanta APHLC alam akam mate khei longri jokvanji aphan kachesong nangkangthur pon ke latum mati. Ilitum ke la alangtum a-leadership hoi pensi ilitum APHLC puta kachini chot mati dei. Lasi non laso APM mate Autonomous People's Movement pu ke dei ho. Laso party kimi nangkeklang lake kaprek rat atum thana manghu nangne, lake government isi policy chot. Government a-policy pute lahelo je APHLC J I Kathar sir kejapon a-party ingtangpiklo mati ho. Oh, BJP atum ta nanghai un-elo. Congress atum ong nanghai un-e onglo. Anke laso a-party mo council nangcharidetlo pulote J I Kathar sir ke inut aron thekser amonit apotsi mo ke aron pensi hemprek ta nanghangpo. Lapen aron pen nanghanglo pulote government atum ta pipe henodakpo. Anke government atum abangke hemprek pi ingtungte. Oh, inglong arat aso atum ke la non ateng dukpik nanglang, ban sop nang-endet long nang. Amat laso hemprek nangkepiselet ajoine si J I Kathar sir a-party aphan ke paben nangpo, latum a-vote thakdunvek nangpo, thakdunde te aphi-ong monit ong-onglo pu chini amatsi government atum isi a-policy si party akaprek kaprek kaprek lapu asong amahang nangpatheklo, poisa finance lo. Amat la itum Karbi atum ke poisa lo pulote kecho muve pen apotlo he son ke. Amatsi la party amahang pathekdun thapthap lapu alam puta. Sita Angtong Ingti Kathar non party kimi amahang nangpathekpo abangke lake rat atum manghudun nangne, la ko-an ma tangka kipi la-an si klem thek to di. Kedamtang la HSDF. Oi, oi. Atum ta amahang patheklo, halatum ta non pujin si van ma avedetlo. Avedetlo ke. La thaksi lo la James Hanse pen APHLC ticket nangklang. Nangklanglo, James Hanse atum ta arui si ke Arnam kevang ateng an mati ho, la James Hanse aphan president kepek ahut he. Lapen ako la Rajen Timung akehai aphan ta lason thakthak lo, monit atum kachito 17 CC ke latum seng alo pusi pu. Te CC keseng chot pen le vote ke kelong ale mati. PS committee seng nang nangle. Athe vote samokha abang PS level along si do-et mati, rong si do-et ke. Anke non la Angtong Ingti Kathar abangke non si CC keseng alam lele pin la. LAC keseng alam lele pin la. Anke laso PC PS sengji. Anke PS keseng alam le helopik lang bang ko-an lone ladak monit do nangji, ko-an lone tangka nangji. Tangka poisa le do, monit le do, ta apor ta nang la. Anke apor avedetlo nonke. Aphi kachirui thulo lagi. Aphi kachirui lo. Apor ta avedetlo anke latum ke non thangta klem un-elo. Non kachesong mate avedetlo. Pulote party nini nian la non keseng ta. Oh, non het la. Keklang. Oh. Non pensi ongdung alangliphan a record abang, voice record pen chenglok, avelo. A record keme abang kali, akehingno record abang klangbom. Tangte neli chinine mateng pulote, hala kedamtang a party keseng anparta kali thudetji ma pu abang neli matha dam. Hala abangke non lason an bak ke, hala aphan abangke bad comment mokha hedi, comment langno mokha ta ave, kangton kangthi hedi lahai ta ave. Hala abangke, non la abangke halaso alon rek ta avedetji. Tangte labangso alam ke ilitum kemahudun nangji ke. Ave, ave. Hai, masi kenangsot ma ta. Thangta ave, thangta. Ili rat atum an sitame. Thangta ilitum rat atum mahudun nangne. Lake ekmatro APHLC, a vote nangkepethakdunji aphan government isi a policy. Anke hat, Angtong Ingti Kathar ke J I Kathar sar along close lo mati ha. Lapen young generation angbong pen, riso ejang atum angbong pen a leadership a quality memuchot ke lahelo pu abang government atum chini amatsi, laphansi rungkok. Amat tangka poisa nangji anta nangpipo nang laso akam klem. Amo lam abang ke APHLC a vote thakdun ma. Latum aphan perem nangpo. Lalo ti jo alam abang ke. Lasi jongsi ahok Karbi akhei atum mo aphi eso issue ta rengdok rengni pen dodun long nangji, itum keche kebe aso atum ahem arit hajira dun jokplot, ban sop dodun jokplot nangji, eso issue atum ta itum, bang bang a state ason, Nagaland, Mizoram, Arunachal di ha akaprek kaprek a state atum ason jongsi itum ta rengdok rengni pen esomar atum plangphi longnai pulo tangte, itum APHLC akejapon J I Kathar sar along anven. Pen isi alam dolang ilitum. Angtong Ingti Kathar ta hala APHLC dobom ahut ke itum respect pi-o mati. Di. Pen a respect along-o. A respect alangli long-o lapen J I Kathar ajoine pensi alang ke suri suri arat angno ta maplai sabak longchot le. Pen spokesperson pu aniyom ke alang laso aman ke longchot. Ante non alangli J I Kathar sar along chepangbardun unji ma? Kethe kere ta chepangbardun un-e. Hala a kethe kere chot kali, tangka poisa lapen alangli along ke isi nat ahin chepangbardun un-e. Lasi neli matha ateng abang ke Angtong Ingti Kathar ke political career ta kejutlo. Mo ke alangli ke noho damthai videji ma pu. Di, nanglitum chebai matha the. Tangka palam the sonsi. Red anda bo the, rong anda bo the pu ason to bo. Oi, oi, lasonji, lasonji lake. Zero lo. Non pen ta ako a party amahang pathekthelang ako pen ta monit atum aphan kethel kehap ta do ke di. Defamation case nangpideji tang ho. Chepaprai noi tang ho. Hala alangtum akechokche jongsi ave pulote lahai abang ke alangtum pherere de nang ke. Lapen langon nangli 50 lakhs atangka sose hala Pijush Hazarika along pen kevan ke ante la-an rap thur tak ke alang lamphla chipi hai de choi lo. Ako Tuliram akehai along ta 100% neli alongsi kam nangklem unlo pu abang Tuliram akehai ke bang rat angno ningje dak lo. Ante lata lamvoi pipe ke di. Lamvoi pipe. Klemdunde, cherapdunde pu ta lam klar pipe. Lam klar chipipe. Pen CM ante lamvoi ta pipe. Pipe. Athema alang cherapdunvek ma. Ante non abang ke ilitum komane mane atum la poisa chovandet bon latum party kimi keseng aphan pu la tokdok pen ke chonghoisi defamation case piji pulo. Hala Tuliram Ronghang aphan pidet tha. Det tha. Hala alam ningje vek. On. No, jaithun abang aphan pi paprang tha he. Non ke hala aphan ke chipu ahin te hala ke CM pot pu ahin det lo mante. Alang. Di. Lasi lason non a party ni ke ako miti seng selang ako pensi monit aphan kether kehap pute ASDC ahut abang methu munak na pa ba. Chobai monit tha. Lasi itum ma hunu nangne, ilitum kan, ke la ilitum ma. J I Kathar kejapon APHLC lo, arjap dunthi ma, kesong dunthi ma. Dunthi ma la, la. La, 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 la. Lapen J I Kathar, J I Kathar, lapen J I Kathar kejapon abang uri, mumung mute avelo pute nija, kaprek lo, kami la, detik abang ke, detik abang ke lalo. Oi. Pen itum Angtong aphan ening kethe pen le APHLC kedun kali le di. Yang Timung hanta ning kethe. Lipro Nongpha hanta ning kethe. Ako Angtong Cheta ning kethe. J I Kathar pen ajoine si itum. Oh. Kalang. So, choro lo, pini dak Panjan right wing lapen left wing along malomso chingki chethan amei along. Ilitum kachetong long apot, si pu Bedi sir, lapen anparta right wing president, lapen members kadokave kachetong chingki chethan long apot, ilitum kadokave nanglitum kelang arat atum aphan an sitame isi khei kachetong akardom pajirsi labangso alamthe pejut kok. Kardom.